Be Info and Knowledge YouTube channel along kadokave aphanta kardom pajirlo. Pini labangso video along aphrang India adet atum keklem ateng ilitum katengne rang ason aphuthak, bang areng kelok adet along kachihungthu aphuthaksi pachini ponpo. Lasi kecheng pen kejut an labangso video lang pontha. Lapen thu labangso channel subscribe ponpelang pulote subscribe pontha. Like, share lapen comment piduntha. Ilitum malom penang an ahormu ke akejoi si kelong. Monit atum thengpi aro, arvo, bengsi tharve, supreme kalite nim arong ke-en. Jasemet ke eso kachingthi mate chew stick aphuthaksi ke-en. Ilitum bihek ako inut banghini atum ke nim arong aro abeng pensi aso kachingthi kalite kaprek atum aphan aso kachingthi theklonglo. Sitame non ke nim aro abeng pen aso kachingthi atum avedet atenglo. Pinpur me nim arong along penang an dawai ason do. Ahu pen danglok arvo ke kaprek kaprek akeso kapameji aphan ajakong do. Ilitum ahavar longchot kali, India along nangli komane ahem abiri kalite tovar akum theklongji labangso nim arong. Sitame lahai ahormu packet along thap pamekasi angtan adet along kapale lapen tangka chepalong-ilo. US adet along online pen nim abeng aso kachingthiji aphan sika 1800 atangka pensi kejor. Company atum okpran anat branding klemsi ale longlo. Nim aro abeng pen aso kachingthi US adet along non chihungpiklo. Sitame India amonit atum non ke electric brush si aning kedok. Angtan adet aso atum non India atum hako ahut ke-en asonsi ke-en. Nim ke adawai me-o. Nim along ke aso aphan penang an ale do. Nim pen aso kachingthiji abeng penang an site along do. Neem Tree Farms pu website along nangli labangso aso kachingthi aphan ke-en abeng sika 900 atangka pen longji. Company atum amethangsi labangso arong ke-e lapen halahai ke packaging si haladak pen kehang pon atum aphan piponlo lapen laso nim aro abeng pakrengsi kejor. Lasi nanglitum ta labangso hako pen eso kachingthiji aphan ke-en labangso nim pen le eso chingthi pontha, lake eso along penang an ale do lapen arvo tame ereng kangthak pen danglok ason ason akeso aphanta pame-un. Pini labangso video along la-an vetlo, puthot nanglitum aphan kaprek video pen chetongthupo. Nanglitum aphan puthot kachiningri kangtung abangke labangso channel subscribe ponpelang pulote subscribe pontha, like, share lapen comment ta piduntha. Kardom.